Джамбулатий Рамзаний дада волчу веана вара. Цхьана дийнахь цӀа ваха новкъа велира и шиъ. Дас ши кӀант новкъа вале, тӀе а кхайкхина, къамел дира цаьршинца. Дешар муха ду? Дика дуй? Дика хилийталаш. Некъан абатан гӀиллакхех лаьцна йолу бакъонаш хьеха волавелира дада. Дуккха а дийцира цо. Со санна шаьш или гӀиллакх лелийча, царна хазахетар ду шу, шуьгахь гӀиллакх чӀагӀлур ду, шуьгахь иман чӀагӀлур ду, тӀаккха шух нах хир ду. Дас дечу хьехаре дикка ладуьйгӀира шина кӀанта. ХӀинца цаьршинна хаьа некъа тӀехь лело деза гӀиллакх. Иштта цхьаьна Ӏаш а волуш, Рамзана элира Джамбулате: «Вайшимма дас аьлларг а деш бан беза некъ». Вукхо дуьхьал элира: «Дика хир ду, ткъа кхин а дика хир дара вайшинна гӀо дан накъост валахьара». «ДӀавалахь, туьйранехь бен ца хуьлу ахь буьйцу доттагӀий», — элира Рамзана. Цу мӀаьргонехь цхьа тамашийна духар доьхна стаг гучувелира. «Ой, хьо мила ву?» — аьлла, цецвелира ши ваша. Стага ша туьйранча хилар а, цаьршинна гӀо дан ша веана хилар а хаийтира. ТӀаккха уьш цхьаьна новкъа бевлира. Кхо накъост воьдуш волуш воккха стаг вара вогӀуш. ТӀаккха Рамзанна дагадеара дадас аьлларг. Некъ ца хадош, жимма тӀекхиъна велахь, собар а дина, дехьавала хьо аьлла, цунна некъ битича, цунна чӀогӀа хазахетар ду, сих а ца луш, хьалха волу иштта кхаьчча, притык вогӀуш хилча, дехьа эккха цхьаверг. Иза хаза дац, вайн гӀиллакхца догӀуш дац иза. Жимма собар а дина, некъал дехьа волуш, и дехьа а валийтина, тӀаккха некъ бита беза. «ДагадогӀу хьуна вайшимма дадас некъ битарех лаьцна дуьйцуш?» — хаьттира Рамзана. «ДагадогӀу», — жоп делира Джамбулата. Некъ битар адамаша хьалхе дуьйна лело гӀиллакх ду. Хьо мел сиха валахь а, некъ хадо мегар дац. Ткъа ахь некъ бича мел хазахетар ду воккхачунна. Туьйранчина чӀогӀа хазахийтира шина кӀанто иштта гӀиллакх гайтарна. Цо хастаме дешнаш элира цаьршинга. Дагахь латте бакъе, некъ битар. Иштта некъ беш кхарна гира нийсса некъа тӀехь ловза бераш. Цара дӀасалелаш болчу нахана новкъарло йора. ТӀаккха туьйранчас берашка дийцира некъ ловза меттиг ца хиларх лаьцна. Берашна ловза йина леррина берийн майданаш хуьлу. Берийн майда я кхерамазаллин меттиг билгалйоккху. Бер охьакхаьчча лаза ца дайта Ӏалашонца гӀум а юхкий, цу тӀехь кечйо ловза меттиг. Туьйранчица къамелаш деш вогӀура ши кӀант. КӀенташна гира некъа тӀе охьакхоьссина нехаш. Шина кӀанта дадас аьлларг деш, нехаш схьаийцира. Некъан гӀиллакх иштта ду. Некъ ларбар а, некъ цӀена хилийтар а, хӀокху некъаца вахар-вар долуш верг. Иза хаза дац, вайн гӀиллакхца догӀуш дац иза. Бераш, нехаш мичча-миччанхьа охьакхессар гӀиллакх ца хиларан билгало ю. Аре вай цӀена латто еза. Массара а нехаш охьакхессича, бехлур ю вай гӀала. Дагахь латте бакъе, нехаш охьа ца кхиссар. КхидӀа ши кӀант шаьшшиъ некъ бан витира туьйранчас. Хьан ма-варра цӀеххьана къайла а велира иза. Дас шен хьехамехь дийцинера, некъ ца хууш я цхьа цӀа ца карош лелаш адам далахь, цуьнга и аьлла а ца Ӏаш, цунна и дӀагайтар чӀогӀа гӀиллакхе ду аьлла. Некъ хоттуш вогӀуш хьаша да велахь, иштта адрес ца карош лелаш верг велахь, хьенех, минех, иштта мичахь Ӏаш бу хаьий шуна, шу шинге аьлча, масала, шуьга аьлча, аш шиммо иштта аьлла пӀелг а ца хьажош, хаьа хууш делахь, тхуна хаьа, оха дӀавигар ду аьлла, хьалха а ваьлла, улло а ваьлла, меллаша неӀарга дӀа а вигина, иштта хьажал, неӀ а тоьхна, ков а тоьхна, тӀаккха хьаша вогӀу, шуьга хьаша вогӀу шуна, хьан арадовла аьлла, уьш дуьхьал а балийна, хьажал, хӀара хьаша вале оха аьлла, оцу хьо ахь дӀавигина волчу воккхачо шена ахь аш шиммо некъ бийцарна, доккха баркалла а аьлла, шуьшинна тӀе куьг а хьаькхна. ТӀаккха хӀусамдайша а шуна баркалла а аьлла, хьажахь, ма дика ду шуна некъ хууш, аш шимма хьажим, хӀара дӀагӀо аьлла, куьг тесна витинехьара вайна эхь ма дара. Хаза некъ бийцина, неӀарга хьа а валийна, хьаша хьавелла-кх аша, Дела реза хуьлда шуьшинна, дукха вахийла шу, эр ду шуна гӀиллакх хилар. Иштта кӀант дӀакхаччалц дӀайигира йоӀ некъ гойтуш. Бераш, аша эца Рамзанера масал. Дагахь латтае бакъе некъ гайтар. Воккхачун де дика дар, суьйре елахь суьйре дика яр, вогӀуш воьдучу гӀиллакхе дешнаш алар ю гӀиллакхан цхьа кеп. ТӀаккха вуьшта вогӀуш воьдуш долуш, масала, ишколе водахь, жиманиг велахь, воккханиг велахь, цуьнца лело дезачу гӀиллакхана суьйре дика яр, Ӏуьйре дика яр, де дика дар. Дадас аьлларг деш, шина вашас де дика дира йоккхачу стеган. ЦӀарахь Ӏаш йолчу бабина чӀогӀа хазахийтира шеца иштта гӀиллакх хӀоттадарна. Бакъе воккхачуьнца гӀиллакх лелор. Иштта дадин хьехарш пайде дирзира шина вешин. Ткъа хьовсий вай, вай берашна хаьий некъан гӀиллакхах лаьцна дерг? Некъаца хӀун гӀиллакхаш лело деза? Некъаш карийча хьаэца дӀакъоста еза. Цхьа воккха стаг вогӀуш хилча, аса цунна некъ битар ду, тӀаккха цунна хазахийтар ду. Некъан дехьа-сехьа волуш ларвала веза. Воккха стаг хилча, де дика, суй дика ала деза. Жимачара, баккхийчара некъ бита беза. Аса арахь мусар гича хьаэцна дӀакхуссур яра. Арахь бераш къийсалуш лоруш хилча, ломан яла ала беза. Баккхийнаш уважать дан деза. Арахь цхьа мусар хӀума гахьа хьаэцна чукхосса еза. Арахь хӀун дан мега, хӀун дан ца мега? Дехачу шишанаш охьакхесса ца мега. Некъа гулехь ловза ца мега. Цицигаш ийзадайта ца мега. Животныш ийзо ца мега. Машен ша аьлла, тӀе ма тӀетохий. Правила дорожного движения хаа еза, соблюдать еза. ГӀиллакхаш лелоро адамашна юкъара гергарлонийн уьйраш а, доттагӀалла а чӀагӀдо. ГӀиллакх долчохь барт хир бу, ткъа барто адамаш ирсе хуьлуьйтур ду. ЦӀе йоккху цо, хьенех кӀант, мел оьзда ву, мел хаза гӀиллакх ду цуьнан, мел хьекъал долуш ву иза, иман долуш ву иза аьлча, дений, нанний юьхькӀам бу, шена йоккха сийлалла а ю. Бераш, диц ма делаш вай тахана Ӏамийнарг. Аша а леладе арахь гӀиллакх. Кхечунна иза хьеха а хьеха. Ӏадика йойла шун.